Zoyankhula zikuchulukirabe, akuti Dr Lazarus Chakwera ndi bowa, ndiye sitikudziwa zoti bowa atanthauza chani. Ndiye tiyeni. Imene idavuta dziko lonse kungolowa, ndiye kuti kunabwera ma cyclone zimene zinabweretsa njala mdziko lonse lino la Malawi. Kungolowa, ndiye kuti nkhondo ku Ukraine imene inasokoneza nkhani ya fetereza. Padafika pena lero ifeyo akuluakulu achipani tikamakambirana timada nkhawa, osadziwa kuti Chakwera ndi kamuna akumene akukhalako akuphika mapulani yoyika maziko yonyamulira dziko lino kuti lipite chitsogolo. Kwacha ndiye ngati mmene umakhalira bowa. Bowa mtchire kuno umapezeka, bowa mtchiremu umapezeka. Bowa panopa, panopa mkhoza uona bowa ngati umadikira kubwere mvula. Mvula ikabwera, dzuwa nkuomba, ndiye bowa umatuluka. Chimene amachita Chakwera mkatikati mwa mavuto ndiye kuti amachita ngati bowa, udikira kuti mvula ibwere, udikira kuti dzuwa liwombe, kuti zikachitika zimenezi tiyambe kuona zitukuko. Nchifukwa chake lero lino, lero tikukamba za misewu paliponse. Tikapita mu Lilongwe, misewu imene mdziko la Malawi lino sitinayionepo chibadwireni, magogowa ndi mboni. Tikapita mu Blantyre tiona misewu, tikapita ku Mangochi tiona misewu, tikapita ku Chitipa tiona misewu, tikapita mu Mzuzu misewu, paliponse. Tikapita kumbali ya zaumoyo, ndi zija amayamikira achikadzanja kuti chipatala chatsekulidwa. Zimene zija sizidachitire kuno kokha ku Ntchisi. Achakwera aumanga zipatala dziko lonse la Malawi 900. Tikapita ku masukulu, Achakwera adakhazikitsa kumanga masukulu block 10,000 dziko lonse la Malawi. Ndi antchulako zochepa zokha chifukwa nthawi yatha, ndiye ndi alole andunawa kuti akhale nthawi yokwanira kutambasula zina. Koma chimene ndimanena nchakuti zinthu izi zimene tikuziona ife ndi maso, zimenezi zimene zikupangitsa dziko lonse la Malawi kuti ligwirizane kuti boma ndi liti. Moti aja inu amene zikunyasani tikamanena kuti boma ndi lomweli, muzidzifunsa, chifukwa zimene wachita Chakwera mkatikati mwa mavuto ndi zinthu zimene ena adali ndi zaka zambirimbiri kumbuyoku koma zidakanika kuchita. Ndiye ifeyo tikugwirizana. Ndakondwera kuti kuno ku Ntchisi mwavomereza kuti boma ndi lomweli. Ndiye tinene, nali naye Katsanjayo, ndiye mmene amadandaula, amadandaula kuti magogoso kuno adandaula nkhani ya msewu wa Malomo Ntchisi ukapitirira ukafika kudzaleka. Ndiye ndinatengerapo mwayi, tiudikirira anthu nawo kuti tilankhule ndi wamkulu amene amachita za misewu. Walonjeza kuti wiki yubwerayi, chifukwa contractor amene adalipo adachoka, ndiye auchita evaluation kuti asankhenso contractor wina abwerere amalizitse msewu umenewu. Chakwera nkhani yake ndi yachitukuko. Ndiye mkasankha kamnyamataso angati aka kamene nkhani yake njachitukuko, ndiye kuti kachakwera kakang'ono kuno ku Ntchisi North kakugwira bwino ntchito. Chaka chamawa ofunika kukapatsanso voti kameneka. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri.